Good morning students, how are you? Today start English work in English notebook. Open the English notebook. Phonic sound of E. E की phonic sound क्या करेंगे आज हम? E की phonic sound. Okay बेटा? Yes, read it and write it. Okay बेटा? Ready? Let's start. D-E-N den, D-E-N den क्या बन गया? Den, D-E-N den. Write down D-E-N den, D-E-N den. Yes, next what is this? H-E-N, H-E-N hen, H-E-N hen. What is this? Hen. What is this? Hen क्या है ये? Hen. Write down H-E-N hen, H-E-N hen. Next, what is this? P-E-N, P-E-N pen, P-E-N pen, P-E-N pen. Write down P-E-N pen, P-E-N pen. Yes बेटा, आ रहा है समझ में? ऐसे ही रीड करना है और राइट करना है. Yes, next, what is this? T. What is this? T. T-E-N ten, T-E-N 10 क्या बन गया? 10 क्या बन गया? 10 T-E-N 10. राइट डाउन 10. ओके बेटा. नेक्स्ट B-E-D बेड, B-E-D बेड, B-E-D बेड, B-E-D बेड. राइट डाउन B-E-D बेड. दोनों लाइंस में राइट करना है आपको. यस. नेक्स्ट F-E-D फेड, F-E-D फेड, F-E-D फेड, F-E-D फेड क्या बन गया? फेड. राइट डाउन फेड हेयर एंड हेयर. ओके. यस. नेक्स्ट R-E-D रेड, R-E-D रेड, R-E-D रेड. राइट डाउन रेड. ओके बेटा. नेक्स्ट एंड लास्ट W-E-D वेड, W-E-D वेड, W-E-D वेड. राइट डाउन वेड. यस. साउंड से पढ़ेंगे अब हम. D-E-N den, D-E-N den क्या बन गया? Den. H-E-N hen, H-E-N hen. P-E-N pen, P-E-N pen. T-E-N ten, T-E-N ten. B-E-D bed, B-E-D bed. F-E-D fed, F-E-D fed. R-E-D red, R-E-D red. W-E-D wed, W-E-D wed. इस तरह से हम रीड करेंगे और राइट करेंगे. ओके बेटा, आप सभी को राइट करना है रीड कर करके. ओके बेटा. बाय बेटा. हैव ए नाइस डे.